Võtke mikrofon ka. Aitäh. Ma küsin viimase ettekandja käest ja seda võib küsida ka teiste käest, et mis on nendest tudengitest, kes on Eestis õppinud ja saanud, sest mõnedest ettekannetest tuli see selgelt välja, et suur osa nendest jääb siis sellesse riiki, kus nad õppisid. Paraku suur osa jääb ka töötuks ja minu küsimus on selline kõigile panelistidele, et kui majandussükkel muutub ja tekib uus majanduskriis, ühest varasemast rändekonverentsist on mul meelde jäänud fakt, et migrantide hulgas on töötute protsent oluliselt kõrgem, kui on siis kohalike elanike hulgast. Ja minu küsimus on siis selline, et mida on välja pakutud nende potentsiaalsete töötute jaoks, milliseid programme on välja töötatud näiteks Arhimeediasel või teistel siis nende potentsiaalsete töötute jaoks, sest see on ju väga tore, kui praegu firmad kutsuvad, sunnivad, survestavad, et rohkem tuuakse siia õppijaid, väga tore, edeneb meil see õppijate toomine, aga mis nendega pärast saab? Millised on Eesti andmed, kui paljud jäävad siia? Aitäh. Ma vastan. Kas töötab? Jah. Ma vastan kõige enne. Esimene küsimus, et meil on statistikat on erinevaid. Üks statistika ütleb, et Eestis jääb 20% lõpetanutest tööle. Teine statistika ütleb, et see on 25%. Meil on endal eesmärgiks seatud, et muidugi seda on väga raske niimoodi nagu suunata, aga et me ise sooviksime, et aastaks 2020 see protsent oleks 30. Kui me võtame mõned valdkonnad, näiteks IT, ma ei tea numbreid, aga ma ütleks julgelt, et see on üle 60%, kes IT-valdkonnas Eestisse tööle jäävad. Inseneerias on see ka kindlasti väga kõrge. Aga nüüd töötute küsimuse osas, ma ei tea, mul on pigem nagu selline tunne, et praegu on igal pool arutelu all, et miks neid välismaalisi liiga vähe Eestisse tööle jääb. Et tahes tahtmata naaberriikides on palgad tunduvalt suuremad. Kohati on üldse ime, et nad Eestisse tööle jäävad. EAS-i programm Work in Estonia teeb väga tugevalt tööd selle nimel, et inimesi jääks rohkem. Nii et ma ütleks, et meie mure on nagu pigem see, et kuidas neid rohkem siia jätta tööle. Et enamus ikkagi tahab minna koju tagasi, kas siis oma riiki näiteks üles ehitama või saab palju suurema palga näiteks või. Ja meil on ka palju erialasid ülikoolides, kus eesmärk ei olegi jätta inimesi ilmtingimata siia Eestisse. Et võtan täiesti suvalised näited, näiteks ongi Tartu ülikooli filosoofia. Et kui Tartu ülikooli filosoofia koolkonna lõpetajad lähevad, levitavad head sõna ja Tartu ülikooli diplomiga lähevad laia maailma, et minu meelest on see ainult hea. Ja nad toovad ka uusi õppijaid tagasi. Nii et viimasele ma ei oska väga hästi vastata, aga pigem me tegeleme vastupidise küsimusega. Aitäh. Üks väike kommentaar minu poolt ka, et tegelikult, nagu ma oma ettekande algus ütlesin, siis Eesti migratsioonipoliitika eesmärkega, aga migratsioonipoliitika reeglid ei ole aastate jooksul muutunud. Et siia saavad jääda need kolmanda riigi kodanikud, kellel on alus elamisloaks. Kui inimene tuleb siia õppima, siis tema elamisloa alus on õppimiseks ja siis ta õpib siin. Kui ta jääb siia tööle, siis see on tema elamisloa alus töötamiseks, kuni tal on tööd. Kui tal enam tööd ei ole, siis ei ole ka tal elamisloa alust ja ta peab pöörduma tagasi oma koduriiki. Ehk siis selles vaates, nagu ma arvan, et võib-olla tudengite puhul me ei peaks rääkima sellest potentsiaalsete töötute hulgast, et siin kohal ikkagi nagu tuleb vaadata neid migratsioonireegleid ja need meil praegu sellistesse ei luba. Kas on veel küsimusi? Jah, palun. Ma ei tea, kas selle mikrofoni viia. I have a question for the representative of Finland. You pointed out, or actually Aune Valk pointed out in her presentation in the first part of the conference today, that having foreign students at a home university is a good opportunity for internationalization for those students who don't go abroad. Now, the statistics you showed us showed that
the number of incoming students to Finland has sharply decreased because of the introduction of fees. So I have kind of a philosophical question that would this facilitate more Finns to go abroad for their international experience because now they don't have similar chances of getting that at home? Yeah, you can use this microphone. Thank you for the question. It's an interesting point of view, and I have to say that I haven't been thinking it this way. I wouldn't know. I wouldn't really know what are the reasons for instance, the increasing number of Finns taking their full degree abroad. But I do agree with you that having this opportunity to internationalize Finnish campus is one important rationale behind recruiting, also one important rationale behind recruiting international students. And I think it is worrying if the decrease in the number of international students continues and this won't, well, take place to such an big extents anymore. But whether this is the reason for, I really wouldn't know, but interesting idea. can I a little bit elaborate this question and ask, so what are actually, because Andre in his presentation very well explained what are the reasons for having international students and how this kind of a debate have been developing and changed a little bit throughout the years. Have this similar thing happened in Finland and what are the main reasons currently to have international students? Is it like labor market or is it this international learning environment or something else? Yeah, there are a variety of reasons, of course, and it depends also a little bit whether you look at the national level or some particular institution. So you can find the labor market motivation, you can find the internationalizing, the higher education campus motivation, you can find that it's a proof of a quality of education and it's good for the quality of developing education and the quality of education motivation. This might be a little bit my personal point of view, but maybe compared to Sweden, we don't have that much of this development aid motivation in Finnish discussions as you have in Finland, but a lot of motives and really depending, but I can recognize all of these you mentioned. Okay, there is now one question up there. Thank you very much. I was just wondering, do we have any information on regarding the Finnish students who come to Estonia, for example, in particular here in Estonia. So how many of those originally have like migrant background in Finland? Now I'm just meaning that those who come to Finland from Finland, how many of them are children of original like whose parents originally came as migrants to Finland. We have the sense that many young people who have migrant background in Finland, as it is very competitive to enter university, in particular like medicine or the field of law, they do search for opportunities abroad. So I'm just wondering, do we have information on that, either from Finland or from Estonia? Well, if I start answering, at least we in Finland, we don't have this information. And I suppose the reason why you are asking this, that there is quite a big population of Estonians living in Finland. But whether those Finns who come to Estonia to study are somehow from this background, we don't have this information. But we do have information those Finns who study in Estonia are quite keen to return back to Finland. And they keep close contacts to Finland, well, partly because it's so close and it's easy to move back and forth. So the probability of them staying here afterwards is smaller. Võtaks kaks viimast küsimust veel, et üks on seal taga ja siis oli keegi siin ees. Vabandust, Eero. According to my knowledge, I think we have absolutely average Finns who are in that sense, in all ways possible, who have come to study here. But I think one of the very simple reasons why they leave and go back to Finland is that
yes, the salaries are much bigger in Finland. And the other reason, there is one portion of Finns who come and they know that they do the master degree in the United Kingdom or the United States or somewhere there. So they want to have an international bachelor degree education close to home. And Estonia is the perfect place for that. But otherwise, yes, no statistics of that either. Tuulist juurde, aitäh. Kaks momenti, millest tõenäoliselt praegu ei jõua rääkida, aga ma oleksin tänulik, kui see paneeli kuidagi lülituks. Üks asi on see, et kui te räägite, et kes saavad tööd, kes ei saa tööd, siis me paneme sinna alla kõik tööd, seal hulgas hotelliteenija, taksojuht, koristaja ja nii edasi. Et siin peaks väikese vahe sisse tegema. Ja teine asi, millest täna ei ole veel juttu olnud, on see, et me näitame seda ilusat poolt ja põhiliselt räägime soomlastest, mis on ju hea uudis meie jaoks. Aga kui need numbrid nii kiiresti kasvavad, siis kasvavad ka probleemid ja siis kasvavad ka need asjad, millega me peame ilusate asjade kõrval tegelema. Et kas on muutunud ka näiteks reeglid kontrolli suhtes? Noh, Eestis on meil olnud siin paar aastat ju kõvad, kuidas öelda, vaidlus selle üle, et need probleemid tulevad sellest, et kui inimesed hakkavad väga kaugelt massiliselt tulema, siis me ei kontrolli, kas see on ikka päriselt see inimene. Osades koolides tudeng tulles kooli peab andma näpujälje, sest me ei suuda enam vahet teha, kes on kes. Inimesed kaovad ja nii edasi. Et kiirete numbri kasvude juures on selge, et kasvavad head uudised, aga kasvavad ka halvad uudised ja kas sellega seoses on ette näha mingeid reeglite muutusei või mingisuguseid kontrollisüsteeme, mida me seni ei ole rakendanud. Aitäh. Ma olen isegi esimesele küsimusele kiiresti vastata, et täna meil statistikast seda informatsiooni, kas nad töötavad erialasel tööl või mitte, ei ole, aga ma tean, et Haridusministeerium töötab selle nimel ja ma usun, et paari lähi aasta jooksul me sellega saame. Aga ma ei tea, kas Virgit sa tahad teisele küsimusele vastata? Jah, nagu ma ütlesin ka oma ettekande lõpus, et loomulikult Siseministeerium ja Politsei ja Piirivalveamet vaatame ka seda teist poolt rändest ja alati on neid igas rändeliigis, kes tahavad olemasolevaid reegleid ära kasutada oma huvides. Oluline on seda ennetada ja siin on see koostöö ülikoolidega väga hea Politsei ja Piirivalveametil, et statistika järgi kui ma nüüd õigesti ütlen, siis 2017 kuni 2018 Politsei- ja Piirivalveamet on kehtetuks tunnistanud elamislubasid 300 korral sellel põhjusel, et ei ole tuldud siis siia tegema seda, mida elamisluba ette näeb, ehk siis õppima. Ja üldiselt me ei näe, et see arv on tohutult nüüd kasvanud. Küll aga nagu minister ütles, oli siin mõned aastat tagasi probleeme väiksemate erakooldega, aga nendega on ka tegeletud, et see pidev ennetustöö ja see pidev reageerimine on absoluutselt osa sellest kõigest ja eelkontroll ja järelkontroll käivad alati käsi käes, nii et selles vaates midagi ei ole muutunud praktikates, küll aga lihtsalt tuge või noh, ütleme jah, et numbrite kasvades, siis on ka Politsei- ja Piirivalveameti võimekus kasvanud ennetada, avastada ja siis ka nende olukordadega tegeleda. Aga üldiselt me ei saaks öelda, et tudengiränne kuidagi rohkem endas kannab neid riske kui mõni teine rändeliik. Et alati on neid, kes tahavad süsteemi ära kasutada, et sellega tuleb arvestada. Jah, et Eero ütles kõrvalt, et pigem vähem, nii see tõesti on. Aga üks küsimus oli siit keskelt eest veel, aga ma ei, jah, siin. Et võtame viimase, ma vabandan väga, et natuke sõidame lõunale sisse, aga see arutelu on väga huvitav. Thank you. Very fast question before the lunch. Maybe more like a commentary also for Irma. Thank you for your presentation. It was very interesting to see the statistics of the students and one comment on the which was also related to the last question is that we can't see of the 50% of the students who remain in Finland after 3 years of graduation what are their fields of work, whether they are working on the fields that they have been studying in. And that's a huge problem because we can't estimate if their potential has been used properly. And also the second thing is that we can see also in Finland in the statistics that these graduates
are not signing up as job seekers. So they are not involved with our municipal services that we can offer in order to help them to find their career and create their career paths. So my question is, how can we resolve this? Wow, I think it's a large question of how to really integrate international students. And I agree with you that we don't know whether those who are employed are really employed in the field or in that kind of jobs that go along with the studies. They might be working in restaurants, they might be cleaning, taxi drivers. We really don't know that much about that. We just know that they are still working in Finland. I think it's a big question that how do you create these services that that helps you to match students, either international or Finns, but especially international students, to potential employers, and how do you encourage them and help them to build the networks relevant for relevant employment. So it's a big job that has to start from the beginning of studies and needs to help and support from different actors all the way throughout the studies till the graduation and even after that. So maybe I don't know whether this that they don't register at the municipal services. I haven't actually heard about that. That maybe one thing is that they don't know about this service. So whether they have all the relevant information and on the services that might be available, then might also be one issue here. Aitäh. Mul on see tunne, et küsimusi on veel. Mul endal on taskus päris palju küsimusi, aga mul on väga kahju küll lõpetada, aga lõuna ootab. Ja ma loodan, et me saame neid diskussioone pärast lõunal jätkata ja lõunasöögi ajal ka. Et suur-suur tänu kõigile ettekandjatele veelkord ja näeme peale lõunat.